Tunggu dah. Nabi Muhammad Baulukitu wahai sahabat saudara wassalamualaikum kami ucapkan mulu-mulu kami samakan manusia lain atau si pangkalan dalam undang ini jamu suri lagi akan joko anak firman kapurkan pandai rasul karantian pandai rasul kapalinuang joko nawi ya barikan joko nalita ala diberi makan taga desaleru ala dimakan taga talimu anda madangakan buah ranur rasul dimakan buah jinna rasul di tangan kami salaku undangan kanda biasa kami berikan pinta biasa kami pelakukan lain pantang tersembunyi joko ninda pantang dibari sebab kami buka tuang kami dari nan tua dulu ketinggian tak terlinte terbalakan ialah jemaah kami dibari semua lagi permohonan kami sidang kau bahkan tak boleh mandi tamu timarau lanadu di kami jangan menjadi upejo puji bahkan dalam masa tujuh cuma nasi di pihak kami sama tone onderi jodoh di semua lagi ke sidang derape kasih penonton derape barape tuo jom do gajang jokete datang dari jauh datang dari dake la barimpun bana ka ini tampe ayanda mendengarkan cerita silawat antara kami dan barampe dese delapan jod bagi sola samo dape silawat dese delapan malah sangi lagu tak ada buat tak dapat suara tak parau dapat bunyi belek lagi dicumpo lama nangis di dalam selimut bayi dua atas sungai orang ini
Malay,
Yo toh. Geser como cosas, Tacando ah. Lagi malam ini istimewa di buminya. Kalau iyo na pejabat kesadunya, iyo na pejabat petinggi daerah deno kito kalainan di malam kini iyo baliau lagi undang kulo. Sa pagkanan di mo ko dalam yo pado itu apa nang lain karena dokulo iyo lala sa mo adir lokasi nenyo nangko iyo di ay pacha ko bana de namo iyo nasi tenan dota muso ko te atas tenan walau anggota yonan DPR, walau DPRD ada 20, basaro tuyo de rombongan baliau kinilah hadir pulo. Adenan agak ini anak ladini buku bersama. Iko sebagai odeno contoh, dia iko malayo nang bersama. Sebagai malayo de acuan kepada pemimpin kita. Memang kan sampai pada akhirnya ia bermohon kepada Allah lancar jua anak cara kita. Itu ande pengasih, kau penyayangi, waria hidayah, kita lebasan, iyo sehat dan jasmani, batang tubuh yonan kita, dengan iyo lah dapat itu tinggi yo banyak iyo tarimu yo kasihlah denyo banyak nang indah ado yo deta hinggo kapado iyo lah kaum yo nampe muda sarato kaum lah pemudiyo yo dena labana pinto yo de basamu walau kenapa yo ketua panitia peralatan yo denyo dari sagalo yo denyo pihak sagalo iyo lade unsurnya dinawa nelapo sajo di dalam yo dena jaringan to patoy kaum yo bundo kandung iyo tarimo de kasih pulo ayana yo jalan de yo sidam de kasamo kini bagi kula yo ado puno yo mate kajo sado sadang manan mate sedo lapi bandala denyo bana kapado kau nang mundo bundo kanu kau nang bundo yo memang gak lamu yo pasegenyo pele yo ne kala kan di tundo malah de kampung dari pele de kapele iyo capek yo dada
layananku. Apalagi dari panitia ada puluh oleh-olehnya. Ada oleh-oleh desa datang puluh rundo. Baru pun selangan atau iyo api layananku. Batalam ada puluh. Mari kita berlomba-lomba. Kaiko pasta bikul khairan. Mana katanya lomba-lomba lah kita di jalan ini oleh kamu. Atau marosak naun dan hidup pikul tambahnya. Apalagi cuaca yang lain rancak cuaca lain cerah puluh. Bahagian de harato itu untuk atau buangan iyo ni duit dari akhirat dari sana sidang de basamo pandai dalam nana bakar di barat jalan pulau jauh tarantanyo barat jalan jauh rasanya. Tidak seperti siksa neraka. Masalah padi di tengah sawah. Makan pipi burung jogondo. Indah baguling, indah badan. Anyo kulima sama tomato. Indah baguling, indah badan. Anyo sama tumyono ayelo kaelo mangapyong bulu rotan baduri elo mangajitu di dalam tubuh insan berdiri elo mangajitu
Asin tak turun Sada paningah diri Nabi Kamu lapanya Asin tak turun Kini dunia iswa akhiran Sambut dipakai dua-duanya Hai kanan elok pasalan niat Sanggaran badan ke sarunggo Iyo kanan elok ada pasalan niat Selam badan dan masuk sarunggo Pada pasir baik itu namanya Itu nan dewe jangan Kami nan lebadu Karena kami Mana tidak tidur Tidak sambuangan dari kami dan badu Itu tua lagi seorang bari malam menamu Ibarat bangga jalan lajang rasulnya Latilah datang depan tinggi bohong Apabila tapi kata penlalu Mengalah tapi bertitipan diri Dagang sana pagi nama jadi anak buah Negarilah Nabi Makan kala Tuhan apa tadi saya lagi apa jalan pemurah sakit dalam diri iman matilah semuji masyarakat sandaruku kampungan kemudian hari beselapan sekarang kini hari beselapan di mumpunan rami dengan jalan pagi kini pagi melaka eloknya aku lagi salah di kandakan pulau sambung sasudari kolakunan rencana kemuanan seneru ayat dengan siran takutun kejokudir kuri kan jadi itu joko coba itu kancan demi dul kan jadi itu Masih lorong orang. Wang ni lai.